Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Vaadates meie poliitilist ja ideoloogilist maastikku, olen paljudes oma nädala kommentaarides olnud sunnitud viljelema žaanrit, mis tegelikult pole mulle sugugi kõige südame lähedasem. Selleks on täiesti elementaarsete põhimõtete ja printsiipide välja toomine. Kui tore oleks tegeleda peente nüanssidega isenesest õigete printsiipide ja ühiskondlike suundumuste vahel, mis oleks ju ootuspärane, kui meil Eestis oleks terve ühiskonnakorraldus isenesest mõistetavalt ka iseseisev riik ja austus ühiskonna elu alusväärtuste vastu. Ent nii need asjalood kahjuks ei ole ja üha rohkem tuleb tegeleda baasprintsiipide kaitsmisega, mis veel paarkümmend aastat tagasi, rääkimata vast iseseisvunud Eesti Vabariigist, 20. ja 30. olid isenesest mõistetavad konstandid. Kuidas oleks vaadatud 20. lõppu Eestis inimest, kes käib ringi sildiga abielu on mehe ja naise vaheline liit? No ilmselt umbes samamoodi nagu seda, kes oleks käinud ja tulnud välja sildiga, et kevadele järgneb suvi, suvele sügis ja sügisele talv. Nõuame selle elementaarse tõe austamist. Isegi paarkümmend aastat tagasi taasiseseisvunud Eestis oleks perekonnaseaduse esimese paragrafiga varustatud loosungiga abielu sõlmitakse mehe ja naise vahel ringi liikumine tekitanud teatavat kummastust. Tegu oli ühiskondliku aabitsa tõega, milles keegi ei osanudki kahelda. Ent olukord on drastiliselt muutunud ja absurdsetest ideoloogilistest vooludest, mida meile esitatakse progressina, on saanud poliitilise, kultuurilise ja nüüd ka juriidilise ladviku pärisosa. Vähe sellest, nendes ideoloogiates kahtlemine ja loomuseaduslike aabitsatõdede esiletoomine on ise saanud endale märgi külge kui reaktsionäärsus, äärmuslus ja tont teab mida veel. Ent pahatihti ei valime oma võitlusi ning raudse reeglina pädeb keskajas kolastikultelt pärinev seadus. De factibus non disputandum est, ehk faktide üle ei vaielda. Kui mingi seltskond võimu juures olevaid isikuid on kollektiivselt hulluks läinud ja juurutavad väidet, et 2 plus 2 on 5, siis on see isenesest ju fakt. Ning tõde austava kodaniku kohus on käia tänaval ringi sildiga 2 plus 2 on 4. Tundugu see kui tahes absurdsena. Täpselt selline tunne ongi alati, kui me sihtasutusega korraldame mõnd meeleavaldust abielu ja perekonna kaitseks. Kuigi Eestis kehtiv perekonnaseadus ütleb selgelt, et samas soost isikute vahel sõlmitud abielu on tühine, langetasid Tallinna ringkonnakohtu kohtunikud Virgo Saaremets, Maret Taltnurme ja Kaire Pikamäe otsuse kanda Eesti rahvastikuregistrisse Rootsis sõlmitud nii nimetatud homoabielu. See otsus on selges vastuolus Eestis kehtiva õiguskorraga, ent otsus on tehtud ja see on fakt. Nüüd on meie kohus Tallinna kohtumaja ette tulla aadressil Pärnu maantee 5 ja avaldada oma arvamust. Kuigi perekonnaseaduse paragraf 1 ütleb, et abielu sõlmitakse mehe ja naise vahel, on nii nimetatud homoabielu kantud Eesti rahvastikuregistrisse. Kuigi rahvusvahelise eraõiguse seaduse seletuskirjas on seadusandja ekspressis verbis väljendanud oma tahet, mille kohaselt on välismaal sõlmitud nii nimetatud homoabielud vastuolus Eesti avaliku korraga ega kuulu seetõttu tunnustamisele Eestis kehtivate abieludena, on Tallinna halduskohtus läbi läinud kohtuotsus, mis seadusandja tahtele risti vastu käib. Kuigi Eestis peaks põhiseaduse järgi kehtima võimude lahususe printsiip, mille kohaselt muuhulgas kohtuvõim langetab otsuseid oma pädevuse piires vastavalt seadustele ning kohus ei saa astuda seadusandja kõrvale või asemele, on Tallinna halduskohus oma otsusega näidanud, et ka see printsiip on kummist, kui on vaja homoideoloogia ees koogutada. Ühesõnaga, olukord on tõsine ja just see tõttu leiate meid täna, reedel 26. mail kella 12. kella 2. Tallinna kohtumaja ees meelt avaldamas abielu loomuliku määratluse, Eesti õigusruumi ja viimases instantsis ka õigusriigi printsiipide kaitseks. Tulge ka, head kodanikud! Võtke kätte silt
abielu sõlmitakse mehe ja naise vahel, sest mõned inimesed meie poliitilisest ja juriidilisest ladvikust on selles küsimuses kindla jalgealuse kaotanud. Aeg on neile perekonnaseaduse esimest paragrahvi ette lugeda. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja.